Jonathan. Jonathan Lager. Jonathan Lager. Jonathan Lager. Jonathan Lager. Jonathan Lager. Jonathan. Lager aplastada. Ah, wow. Deja mi cuello. Deja mi cuello, gato loco. A mí me estuvo rascando todo el cuerpo, me estaba picando los pies. El gatito ya me estaba picando los pies. Hola. ¿Qué pasó, Jonathan? ¿Te da miedo estar en cámaras? No, no me da miedo. Esperen que se vayan. Y eso es